Sylwestra 3 kobiety u nas w familoku postanowiły wywoływać duchy. Ale tej jednej genau jakieś pora dni wcześniej umarł hop i tak już siedzą w tej izbie przy tym zgaszonym świetle i no świeczka na stole, trzymią się za ręce i ta Berta go do słuchajcie dzioły, a mogę do tego swojego zmarłego Zefrika tu przywołać ducha? No ja, no weź. I tak zaczyna wołać: Zefriku, słyszysz mnie? Cisza. Zefriku, słyszysz mnie? A tam z góry taki głos: ja, słyszę cię, to tyś jest ten mój hop? Ja jest twój hop. A powiedz mi, a jak się tam możesz? No mi chodzi o to, że jest szczęśliwszy tam czy tu na ziemi. Ja jestem szczęśliwszy. A kajżeś jest? W piekle.